Mina olen Sandra Lillemaa ja tänases õpetamiskoolis jagan teiega mõningaid meetodeid, mis aitavad õpilasi tunnis aktiviseerida. Kõige lihtsam viis käsitletava teema illustreerimiseks on kasutada pilte või videolõike. Viimaste puhul tasub õpilastele anda ka mingi ülesanne või küsimus, millele videost vastus leida. Kindlasti uurige enne, kas konkreetses klassiruumis on võimalus videosid näidata. Isegi kui olete otsustanud selgitada teemat peamiselt loenguvormis, saate sellegi poolest õpilasi kaasata, küsides neilt erinevaid küsimusi. Küsimused võivad olla nii suulised kui kirjalikud, kuid kui palute õpilastel vastused kirja panna, on kindlam, et kõik õpilased mõtlevad kaasa. Kuid nüüd esitleme teile 3 meetodit, mille kasutamine võimaldab tunnis õpilasi aktiviseerida. Ja läheme siis tänase teema juurde. Nagu öeldud, siis täna meie põhiteemaks on kodakondsus. Ehk et mida tähendab kodakondsus, kuidas seda saadakse, millistel tingimustel on võimalik kodakondsust taotleda ja kõik muu sellega seondub. Aga enne kui me teema juurde läheme, siis palun leia mulle üks paber ja kirjutusvahend, et sa saaksid kirjutada. Päevikusse võin. Kui sul muud kohta ei ole, siis kas või päevikusse. Ja me teeme nüüd järgnemisena sellise hästi lühikese harjutuse, et ma esitan sulle 5 väidet ja sinu ülesandeks on ära arvata, kas see väide on õige või vale. Kui sa kindlalt ei tea, siis lihtsalt arva, mis sinu arvates võiks olla õige. Ja siis tunni lõpus me tuleme nende väidete juurde tagasi, sest et tänases tunnis saad sa teada vastused nendele väidetele või siis sellele, kas need on õiged või mitte. Aga kõigepealt esimene siis. Sünnijärgne Eesti kodakondsus on kõigil, kes on Eestis sündinud. Siis teiseks, kodakondsuseta isik on see, kellel ei ole mitte ühegi riigi kodakondsust. 3. väide. Eesti kodanik ei või olla samal ajal mõne muu riigi kodakondsuses. Siis 4. Kui välismaalane soovib taotleda Eesti kodakondsust, peab ta teadma peast Eesti hümni sõnu. Ja nüüd siis, isegi kui sa kindel ei olnud praegu nendes vastustes, siis nüüd me hakkame kõikidest nendest teemadest rääkima ja sa saad teada ja tunni lõpus me kontrollime siis vaadata, kas sa vastasid praegu õigesti. Nii, aga nüüd siis meil on tunni lõpuni aega veel 5 minutit, et tuleme tagasi nende väidete juurde, mis tunni alguses omale märkisite, kas te arvate, et on õiged või valed. Ja nüüd siis kontrollime, kas tunnis midagi õppisite juurde ka. Et esimene väide, sünnijärgne Eesti kodakondsus on kõigil, kes on Eestis sündinud. Et ole hea, ütle sina. See on vale. Ja mis oleks õige? Ei ole. Üks peab vaadata. Üks vanem peab olema. Mis see vanemaga peab olema? Eesti kodakondsus. Ja sama, kui sa lähed Türki ja sa sünnid Türgis laps, siis sa ei saa kohe Türgi kodakondsust. Teine väide, kodakondsuseta isik on see, kellel ei ole mitte ühegi riigi kodakondsust. Ole hea, sina, Haris. See vastus on õige. Jah, just. Õnneks selliseid inimesi väga palju ei ole maailmas. Aga meil on. 3. Eesti kodanik ei või olla samal ajal mõne muu riigi kodakondsuses. Moona. Õige. Jah, just. Ja 4. kui välismaalane soovib taotleda Eesti kodakondsust, peab ta teadma peast Eesti hümni sõnu. Karl. Võiks teada. Ja, aga kas ta peab teadma? Ja sellist nõuet ei ole. Just. Ehk siis kõik. See oli esimene meetod. Nüüd järgmiseks mul on soov, et te natukene arutleksite selle üle, kas üks kodanik peab olema aktiivne või mitte. Ja selle jaoks on üks selline ülesanne teile, et Lennart Meri on öelnud sellised sõnad: oma riigi eest vastutame kõik koos ja igaüks eraldi. Ole hea, pane kirja, kas sa nõustud selle ütlusega või mitte ja pane kirja ka 2 põhjendust. Miks sa nõustud või ei nõustu? Aega sulle selleks 3 minutit.
midagi endale juba kirja saanud, siis järgmine ülesanne on pöördu oma pinginaabri poole ja arutlege sel teemal, ehk lugege ette oma põhjendused ja vaadake, kas need on sarnased. Aega teil 4 minutit. Nõus või ei olnud? Nõus. Jah. Mina olen sellepärast, et mina olen nõus ja sellepärast, et esiteks on see, et hästi palju on sellist teiste kaelaajamist asju, et miks ei ole tehtud, aga kui kõik me vaataksime, mis endasse ja nüüd ma tahaksin ka teie arvamusi kuulda, et igaüks ütleb kiirelt ühe põhjenduse, mis ta leidis sellele, et kas ta on nõus väitega või mitte. Ja lähme järjest niimoodi, et alustame sinust. Ma arvan, et meie olemegi riik, et oma riigi kodanikud ja siis igast ühest meist sõltubki, kas see riik on või ei ole ja kas ta on edukas või mitte. Kui pole kodanikke, pole riiki ka. Mina nõustun sellepärast, et Lennart on äge. Temal ei saa vastu vaielda. Mina olen ka nõus sellepärast, et just nimelt, et me oleme eraldi vastutavad oma riigi eest, sest et kui me käime reisima, siis kõik välismaa inimesed arvavadki, et kõik eestlased on sellised, nagu mina seal olen. Ainuke eestlane välismaal näiteks. Rõhk sellel sõnal koos, et igaüks siin nurgas võime küll lokitseda, aga et selleks, et midagi päriselt nagu valmis teha, siis on vaja kõik koos tegutseda. Kõigil on väga sarnased arvamused, mis on iseenesest väga tore. Kas keegi on ka natukene, kes julgeb sellest kahelda või vastu vaielda sellele väitele? Siin väites on ju mõlemad pooled koos. See koostöös ei saa vastu vaielda. Et tsitaat oli lihtsalt selline konksuga. Olgu, aga aitäh teile! Kodanikuteemalise tunni lõpetamiseks küsin sinu enda arvamust ja enda hinnangut ka. Küsimus on siis selline, et kas sina oled hea kodanik ja selleks, et oma arvamust väljendada, kujuta ette siin klassis skaalat 1–100. 1 või tähendab õigemini 0 isegi on siis seal nurgas ja 100 on seal nurgas. Ja mitu protsenti hea kodanik sa arvad, et sa oled? Kui sa arvad, et sa oled 100% hea kodanik, siis mine seisa sinna. Ja kui sa arvad, et sa oled 0% hea kodanik, siis seisa sinna ja moodustame sellise skaala siia. Palun. Mis number töötab? 99. Palju sa oled? 100% saab. Aga peame ringri panema ennast. Ja nüüd niimoodi moodustame siit paarid siit järjest. Teie koos ja teie koos. Ja põhjendama paarilisele, miks sa just selle koha valisid. Nii, aitäh ja mina tahaks ka kuulda siit just äärmuste näiteid, et mitu protsenti sina oled? 85–90. Ikkagi päris suur protsent, aga miks selline protsent siis? Sellepärast, et me ütlesime, et kas ma olen hea kodanik, see algab sellest ka, et missugune ma olen oma selles väikeses ümbruskonnas, kus ma parasjagu elan ja kui palju ma seal teen ja ma arvan, et ma ei anna endast maksimumi, ma ei suuda kõike lihtsalt. Ma saan rohkem, ma ei tee seda. Kerli, mis arvu sina, et 100%? Mina sellepärast paningi, et ma olen õpetaja ja mida paremat saaks veel üks kodanik oma riigile anda, kui see, et olla õpetaja. Hea õpetaja. Sellega lõpetame, aitäh. Need olid kõigest mõned näited meetoditest, mis võimaldavad õpilasi aktiviseerida. Oma ideid jagage teistega käesoleva video kommentaariumis või Noored Kooli Facebooki seinal. Ideid ja nõuandeid, kuidas edukat tundi planeerida, leiate ka meie kodulehelt www.tagasikooli.ee. Tänan, et vaatasite Õpetamiskooli. Soovin teile õnnestunud tunde ning meeldivaid elamusi. Kohtumiseni koolis!